Аммаҕа оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэригэр бу күһүҥҥүттэн өссө биир чааһынай детсад арыллан үлэтин саҕалаабыта. Урбаанньыт Надежда Шараборина Светлячок оҕо киинин чөлүгэр түһэрэн уһуйаан арыйбыта. Билигин манна отучча кырачаан сылдьар. Чааһынай детсадка бары условия толору тэриллэн төрөппүттэр махталлара улахан. Амма оройуонун биир бастыҥ үлэлээх урбаанньыта Надежда Шараборина бу эйгэҕэ үлэлээбитэ номнуо уонтан тахса сыл буолла. Надежда Васильевна хара маҥнайгыттан үлэтин оҕону кытта ситимнээбитэ. Оччолорго удамыр сыанаҕа оҕо таҥаһын-сабын, оонньуурдары аҕалан атыылыыра. Кэлин оҕолорго аналлаах киин баара буоллар диэн үс сыллааҕыта саҥа таас дьиэ тутуутун саҕалаабыт. Билигин киинин детсадка кубулутан оҕо аймаҕы күннэтэ көрөрүттэн туохтааҕар да астынар. Кыра оҕолор диэн сүрдээх эппиэтинэстээх эбит. Дьиҥинэн бу 2015 сылга сентябрь ыйга арылынным. Лицензиябын иһин барытын ылан образовательнай үөрэхтээһиҥҥэ. Саҥа дьыл бырааһынньыга чугаһаан оҕолорго ырыа-хоһоон үөрэтэллэр. Детсадка икки иитээччи солбуһа сылдьан үлэлииллэр. Здравствуй, елочка лесная, Серебристая, густая. Сахалыы тыллаах дьиэммит гынан баран нуучалыы хаҥарар оҕолор эмиэ бааллар. Ол иһин икки тылынан буолар. Бір саамай кырабыт биир саас уонна уон ыйдаах уонна хаамыы улахаммыт төрдүн туолаары сылдьар. Уһуйааҥҥа оҕо доруобуйатын туругун медик Лариса Лягушина көрөр-истэр. Повары кытта меню оҥорсон оҕолор астарын-үөллэрин кэтээн көрөр. Ырааһы, чэнчис буолууну ирдиир. Профилактическай өттүгэр полоскание оҥоробут, айахтарын сайхатабыт уонна сарсыарда киэһэ күнүс утуйан турдахтарына били дорожкаҕа хаамтарабыт. Урбаанньыт Надежда Шараборина детсадын үлэтин салгыы сайыннарар баҕалаах. Оҕо аймахха өссө да умнуллубат кэрэ-бэлиэ түгэннэри бэлэхтии туруом этэ диир. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.